Igankarira kerege timbwati none kingori nyombe. Ngai wate mutago tikana soki no namba gwani. Bakanga utugwera gaki bagapomo gaki aminto gaki. Aminto. Ubugima mburikura. Bakore bikona. Omugambi tari goja. Aya na amagoso. Togwage simyo mugambi tayo. Omunyumba kumyo tayo. Omuture yani egenyore gege magagi nga muntu tare ngoro gocharigeria amenyaga ngeke kagenderete gaki. Ugukia kibukoira. Numugano. Umugano. Orabuna nakagotera mote yonsi bibakabuka tokeregendo. Mbono nachaka bona kingobori kungina akora magaso gyayu. Ndari ko gambi bugagi moitu no marogi. Dai tu no moi bigagi. Umugano. My story. Ekene ubugima nesabari. Ndetari okumanya unere na chikuiburwa senseye. Ndetari okumanya unere na tware ndemero. Ikachinibo kara senda yangina. Lyuka ekero koiboirwe wachakire kungainia na kumanya bunense nereo na kwamanya ekenekebe gusekenekia. Michando tari gochora. Kuno muntu nabagochora gukorentera emichando. One kero ko matebyange namba. Oncho kondetere abantu bagocha konyenye njire kabirenge ono gakingo sore serikali endorera mabira embwateri amangana aya omondo yarangeri buni mbwate keregento nimbwate iga enamba ngo musabanere yagocha kongitere yakoreta abantu ekerere kemo aminto egyankabere na iturubosa gaki mugondo engorete gaki paka mabata no mbwate keregento mbwate kuikekende lakini wone garama yo gutagura nyomba buni ya matuka ya buni emichandire ga ekibesa obugima bokongete tare gotebwa rushya mabati aye nege turi kurwase kenyuro kya mungurikona mi county ya Nyamira bantu bonsi mbiriro bare igo batigarite omusunteime se moroje kise kya beta bobe sana nantiane zine kisa doje tokaiwo storuwe tokaiwo ibikuro tokomyo zangi bantu baya bande baje side ya 40 Togosange nyomba ya urense abantu batoko bakiro kimate bali nne kali bakiro ekenege shiombe kenne kyabeira eserikali eche erigereria manganaya egabeka abantamo abantu bamanye kene kiyo yakro yo muno oyo gutagora noyo gutagorirwo naya makosa abere aigose omuchando ochakirete asamariete ngor kwari simonyangi naso ni agori tobone mobo 2010 aiga mongori kona settlement na menyere miaka 16 no yo 16 ngendere bona kera yaika na akanire omanya no yo kibesa twakora ringo mateire ndenge namba daria onchoka ojikoreta abantu korubosongo abangao bacha ko ntu makuru abuna bakonseriga bairobodemo ngomobori gaki nkigekogera kibese nakwete nincenga kiyungu akorete igasi nande nincho motanga nikogora abanda bakonyora mbarache nincho motanga nikogoreke ekegoreke giatobega nicho mbechiane nabwate chiagera giatobaiga nona abanda abache gocha kurmaiga obanyora ngasa naga natobuna kiagera bache korobori mobo inchigo nagerete paka abantu bakacha kumanya ngekegorongera agekugoro bona kero komotebyange namba oncho kondetere abantu bagocha konyenye njire kabirenge monginari simunyangi nation igatirete atarina kyamburi eme ya mwongori kona mekene location mwongori sub location eme ya Nyaronge omubago burabuna West Mugirango ase county ya Nyamira nera tebe gaki nera tena gibo subati hoteli bonacha dorabuna nakagotera mote yonsi bibakabuka tokeregendo mbono nacha kabona kingobori kungina akora magaso gyayu ndari ko gambi bugagi moitu no marogi na itu no moibigaki okoba yobo takagaki moro jina batagorite nyomba moro jina bagecheta matoke moro jina barabiti kibando bono ine mboene kiwa abantu bakomenyera no rio monye no ringo romo nere tio mugondo atari gocha tena bono ga na atakire oruororo na koire kibesa chiao echi kirikuangete karua
none bire mango chari bubire byaroruna kibimenyete gakimiri gokore rungenje ngitimbwati nonye negetana timbwati nonye nemesege bati naro sitiririkare kende dikeya ebibuyu biri kerege ntogeri na morigeri oborangeti obo tinduse dikende jenyomba aya niga gocha chingaki atagurirwe nyomba yaye amabati agakenyekenywa bintu byarenge nyomba bigasariwa mugaso chinse isano chiri mambia omongera siniga gurite oborimo bo asenseme yiga omwaka w'ikirure na 10 asibono amenyira aso mugundu yiga asiga kimyaka 15 nomo kurogesaka gurite oborimo bo yiga ase ensemeye ko jango sange bindi bisalegete nyomba etagwire bindi byerete omochwe na kite 2010 January nchebweka nchembwata abana babiri abamura nchebweka na kite igatini na mogaka nchebweka na kita ke abana bakena basome tutwaringe biasara keri Kenya ke bono ekenanya kwa guchibese nanya ko basomi nabakora bakateba bono mbategete kwende college kababuri ndi bono gakinga inguchi ina menyete mama minto agachaka kera mama mintagu bono ngaradingo abana bagandete gocha komenya aiga bono bito gocha komenya mama minu gaku bono chibese konyora na sangeri nariko bairira bagende college se batagete ingabwata ngagoro mugondo mumuro yagateba nabwato mugonda ko ina guru arenge goko enchigari agacha agateba nabwato mugondo akangorokia chirende ngarigeri nganjo mugondo no bekegoro ngosi nayo korosi ngurgia na jikorosi ngaki konyoti ndanyora acha nonya nabo omonia omonchokeire gaki nenu chari abasubati gaki bachari tako batiga chari abanyonge na barabu gaki nende gaki njine chari yagerete ngachakobo mutaka chino moto nyasaye tikize mino bangani moro chibuna ngore terie ne ibete gaki numugano orengana amona alse igago tutebia buna kirege kyo gekoro kyangana gurito buri mubuiga nigakibugate nande nigokire asoko boko kwaye omondo yarangeri buni mbwate kerege nto nimbwate iga enamba ngomusabanere yagocha kongitere yakoreta abantu amasakara tuegwa tugacha kurigiriria elimo guchia siri ikanyorekana nga ayande ali akogera akubunigwa enibo ya senseme yiga akorekana bwate chisei echinde kitali echiekene igento kia mwirira koirekerero kiaye asabo bisabo burindi elikonyoro bwene bwaye bene ansoro gongoro egukene ya gatatu gesaba gatagurite nyombei ekera nagenda polisi wake ripoti bakanga aba nganga korikerwe kana ndopi bono ngagenda bagese DCI nere yacha gongonya ekagera ngari kopi ekagera soko bwatia mangana aya ekagenda bageso murandi register bakae gururu bakorwonga ya monto itaje tikorusi kwende gaiga odaga otakine kinga koriri acha korusi odaga njebono ga gonde West Mugirango na gochaga iga gotore sutini ni gaiga gotore burabu abantu baita bachirani abayeskimu bono tumekonyora mangana abeire bantu mba chano acha babuna inchike kigendrete tai mangana ebinda magosongo barekero kena umuntu araoni omugondo andaji kurigiri magaro na aya mugondo na yoni bobe anse korengera na bona ndi ngore byo monyene jibese monyene kiero juwanja jisiringi jiria arwete ekare miake 15 amenyira ororo aile ne ujisiringi onyorute ni 200 amekore ni 200 hiyo ni makosa kubwa sana yona ale gukora kubatena nche mangana ane gale gotena onye yekonyarikana amangana ata isa koera busaigo aere ne birengera liebya egera abantu mbaye bitana ngaigose ubuguri bw'umugondo uyu bwachakirete omonereti umugondo uyu asirida joni kibaso saisi nigo bono amuonchukira umusubati uyu iga asagenderete guchandika aso musancho uyu iga omonereti umurimo buiga na indakire komoneria omontondo mwao asorogongoro nangita kalendo umuntu uyu simigite chaensa umuntu uyu agataka kamomenta ata momenta kibese amwanyi no yaji kubona lende chibeso komomenta ongunganyinaki akamusukia omugonda amwete nusweka akamusukia ocharogoro ogatigale akarusikia nusu anda akatimoterie nusu wono gente kinkera gambo bakaende koti mba kwanira nito bakanyora omuntu oyo gosukia omugondo gabwata magoso nario yo omori oyo kabena lyachote banga gento kende ngeyo gokora enamba kende ngeyo ndwete chibesa kere gento besa yibya ombigo tioka bono kurweri nali bachagete gontisi ya maisa mbuna bono bachitenjire kabirengei wono oyo kugura omugondo
ogorire nero bwate segi asa abantu kekogoro yemba igwanta karu kibese chaye buya ono manye komaretera kibese gara kalendo kieke asimeke chaos arisi nigagenderete kogoseriwa ritukari mu gukia serinde obugima bwaye goika bono asa abantu ao nigo borasabe asa tamanyiti kiria gokora goikera bono iga abantu batamanyekaneti nigo bacha bagatagura enyumba yaye na gusari ibintu byarenge enyumba ase goikera bono iga na kora bino ine bimeri byarenge mugondo asense meyo asa tabwati kende gyonsi asorogongoro lugo chikwira na mwana buto igete se ito tukanyora nyumba yanti ana betagwire muna moroshe na bata gorda abantu bachite senkorwai within 10 minutes time konyo nyumba ya bekurunse. So we were asking that kuna like I come no land kuna land agreement because zimeandikwa chini bugima nesabari yangu turno boro bonge sana tukwente ndani kako yano to akinerete hero tukineti ama toke mbasari tia to akarire chibando mbakenyete nyumba no yana akarali wano bago wete nyumba spinze in fact mlango bona marobe mbratu yete manga ndo unachitengarara even serikali yako tokonye justice to be done. Although money talks but wakonye no mungu baraka za musacho ta asiretkare bamu watsande no miete na bata majukuma mange chombe cha nja sare tuge ibintu bikasare ugo igaba serikali twanje tokonye anti etanyoro wende bwase baberete nigo abwato bamenyo bwaye burungi ari gutara buya urara nabana baye buya usanga na barubunyumba mwaye kurinde bono utigire koba gakorara imichie korengana mune amate yaye igo engote babuna abantu baringa gwitania 30 nigo bagirwa musumati uyu chinsa isano cheri mambia asiba guarantee kebekyo na bogete kagende sengo kwari gasingo ndani nari mange yakeiga ese mugondo bona rinyi ngoji goje nyigwete burugu ngoji korigereria kanyona abantu bekira baitane timia moja msingi kurindi konyora bataraswa somuchyoyo niko bagite bagayikange ne hoteli yemo yaringa ngabu bagaswa bakanyucha ina mandasi bakayiguta sababu ategari yaringeye Probox asegotebekananga kero bayiguta bagaswa asigari babwate bagasokie mioro ne bintu bindi byogi babwata sensemeyo bakagenda bakasenka y'umunginoyo bakayitagura bagakenya mabati ne meribi yaringe mugondo goikanga tigara atabwati na kiambulia goikabono abantu aba ekero bono ngugura wiga kingonya abantu bagateba ya abantu abo abatenene gari muina no chinyumba chiri ariwo asakoro kwekonya ryamonyonjo no batenene tichigari cyabo bibere ji Probox abo nabantu abo no barukoru batebire ngamba bwate kodiota narango buri rende gakyenyo babwate ngiyabo no nabasigari bari bakorigeri batebire ndi kodiota musigari nabago chatenene ari aterende usarama oikirayu ekera goikiraniwa muswati yo konyoro chire kurigeria rimambiryo ekogera ne chinsa isano chiri mambia konyoro chire kuriginere egera agenderie family yaye asoko yiragiri Samari etangoro kwa Mheshimiwa Rogers Mayaka korwa ase kenyeruki abo Samaru Ward abaneji jirani jitongaga nanda iga no tokinerete mangana ebuna bete chinyomba chiatagoirwe na kere gento giasari gwa somo chyo ekero tuachete tugakera abagambie simi abagambi go batebete ngamangana ingo yaigubare lakini goikara bono mbara take reaction ende yons because ekera omunyonga goitwege sakweke togo chikobori ngakyo yago ituga na kyakurwanirwa obore mobwa kyagera na bwate chi agreement bali kerane tekera bagore tobore mobo igero moichano monesane kero mugambi agatanga tamanyiti magana ayo mugambi okoro kuchochi alige kera agertwe simi n'abantu bachitega iga barenge chinguni bakomotenga tuachire mugondo akabatebye ngamo masako chigotagoro mochoyo abantu abo bagatagoro mochoyo ne chinguru chiri chitatakeiri chitari chia serikali egento kyange chiri mono nande nagikeiri nonya na serikali ya itweregeti gose Mheshimiwa wonde bwensi igweta mangana ekero na tema gwagero Mheshimiwa wasere simi igantenga ngo chare go chaga igacha kurigeria asobo bubu bwabeire agantengo tomare pie yaye bakabona igantu anakobarra which means nga aiga asege ese borabu yaito ngekero monta itiru yare oja konyarekano mongino yo itiru okure obeire bona amaraba abayishimigo kango mbarenga bayikira baja koywa mangana mongino yo gakorere kene kyaye omonto yo koro ku Charles Mongare orango ibo bachieta bagayikaransa barenga abantu batato bakabange bintu byo bolimo kyagara amonyene okorokwa
John Kebaso saisi tabwati namba ya buli mobo iga one tio bolemo agatebia oyo ninche ngende nsabe mumuro minto togende land register tojikorigie namba yo buli mobo bakaigwana mumuro oyo chiro sabire omonte namba kera sabire namba yachire namba 921 yachire kong'anya omong'ina oyo korwa ekero twagenda DCI bagachichaga bakarigeria namba eteri 921 egento bono kere kiomoichano mono omonto oyo 921 omanyire kogenda polisi oripotiri obekire opiyo bokora ing'a omong'ina oyo igachiete agachikobori namba kie komong'anyi korwa akanyore namba ekomong'anya neyo oyo bono ochire obekire opiyo bokora ng'anche naigete koripoti bono nenda nje ngokumisana bono nche ng'entana gosabangeri ng'anti iga omogondo oyo nagorete bono nere gento kerororo ngeri ng'a tiga roboene bwayo omogondo bono omogondo takonyiri omogondo anyogorete ng'endi akonyire omogondo oyo anga tari abaga bono ganga n'omonto ochiete kare baka chisasi bagetigia bare jarenge bageri no ya tweruga chigasirera ma ekene omonsumantu iga niga atigarite omosunteime atari na kiamburia korengana muno omogambi omonene ase ensemo eyo iga igo ateba buna atari buya omonto koba omorianania na konia omogondo ara kabere egekogera ekio nigo chire chimuma korwa bakoro goika bono okanyora oboremo wochiete koti namba neyo ya omonto omwao nesota etotagora neng'ao ona tigabwatie process ng'ana amategia ripoti police abwatie askari aronyo uchunguzi keko bakorire anye kabwa suspect babwati bastakiwa lakini ono maite omong'ina oritaba rintu akieto litang'ani kera oda yasogetu gamotegia egento ekekorekana kera lakini oboremo nobwa otari bwoga bono ebwenerete chikoti bono chianto bakanda ono gochanja omate koti omonto akanda obong'ai obeka omong'ana ayororo ariako mufeva lakini bono ne koti nao tokoria advice negento kera independent ekorangiritie chiguru saidi ose nomanyeto aye nehota naroche atometwe gaeto socials ekanda SDC tuganto ba find out okanyara ng'e ota eruete neng'ao kero twafiste pino modio nero eto assignment ina bifi so patubone kero ekere kotoda yachiri gose bagocha n'abasikari bateno nyine gutagura omonto orio oba evicted because bamba bwate no n'abasikari mbare gochesa ori omogondo orenge proceeding ye koti nomwa bono uchunguzi era akorwe abantu bari batagurite babugata gasi omuraria nogokora obotuki obunenkia n'obotati bw'ekerengo keigoro rigoikera chinsemo chonsibire omonerigwa eriokumanya ekene bene teneni na gokobekagia sioku ase etaro y'omogano ekabitiriria komuria oria omoneretie omogondo ase erita John Saisi Kebaso emiamekenene korenda akarorekana koba omotindi omweta kori omweanchi naende akarorekana kagotio nonka bene ase okwanga gotwerera boronge iguru y'endemere yaiga ase omosubati arisia amenyete nakorekana gotwara chindobo nogotogonya gwekerengo kiegoro mono ase enseme yaiga imeyamekenene location Mwangori sub location Nyaronge Nyamira County. Yes, tawangu my brother mbiyo mgaga. Najoga ndreda. Naki orogongo mosobe timbiyarole. Tinja unji. Ngayore. Ngalo jigali. Ngokwana bano. Okwa no murali Thomas Ombuna. Muralia. Thomas Ombuna ku radio Vuna. Kesingiri kia bali buo mongena ketata guruchi nyomba no kemaete. Lakini mbuye gento usina yone ti mugondo ororo no maite kesi ekyo. Tinekene no ne ti buli mu. Ina kichi nyomba chiale gutagurwe ko to danja rengo. Hello. Ekarongo wagirisi mikwa buture go bono ntore wana my brother. Mugaka saisi. Ono kitara kwa na bi kina kyale nkoti. Na kinkobori na ki enkwa bwate ko to danja rengo nyomba chi. Ekene ubugima nesabali. Ngotana tule kolende ntoraika. Trato aichibu yo mugaka, this one we needed you are right. Omugaka saisi. Amangana yago twate tugukurwa sensemo yao ekero tukoya bekembe otuguna ekerengeri kya onkirike kubwatikana muno gutagurwa ikinyomba kumongino yo mugaka. Yabeka embe abuno taye. Numugano. Okubori nuko. Oyenenda mwamu libero esugu emoko gusino gutwara libetu. My story. Wika gutiga alisiata bwatyo bomenyo asibono iga atigaire gakora ari mechi
bari barenga kirori chinga kichokoniwa ku mugondo uyu iga ngamona Justus Murama yaka uyu uri mu murumu abo umungina sio yuone iri buri mu buiga George Murara Saisi murumu abo Monia naso ni mukwa mutanya mu muroyo moneriwa amona Joseph Maisiba Saisi mu murumu abo John Kibasu Saisi uyu oneti ndemereye ngakeke no mugakuju na oneti umugondo uyu oneti yani oneti 2010 akamenya akajaga nte tukamora kya saka beke nyumba akabeka karabe kali akabeka nicho akajaga turo bono ngaki mu murumi nerekero mu kumuburi mwana kumusiransi ni family mu muburi mote yegente ko korankirikia na ndegente kingosa likereria tana ndegente kirare no korageria se family yao igachoro igachaba ku assistant na ati tubakore barasorora agatebo kuti pati she family yane yabone ni yasobo tukagamba mangana ndi baranga ntoiwa bona nandi mapukomake andi bawo cyaka bono gojo kubeka ibikina sende bono taro takakongikanga ka arandu wani tino no kondwa bona ngo shinya kanga lo ketinde ngakande yi katonda kamoro kimuganda saka beke nyo bona kibaro ubonye bona kintamanye nyomba go senje mu na gore tinda na apanda one na bantu kyanda ndayoniga aone tipse minya kandi ko ikabantu kyanda yewa bono kurunyumbe cyagata gutungu muburi muri nkike ndretega ngakiako baire ngutoka ara ya kako ende kisigari ya kwanda kine sigo itukago chakwa umwana akitebo tukunando kiro butuko bona matukande tari korara kai ko nyo akara ire kisigari kya nero mumuro monene yo monene ni nje na babagere tapaka kinamba nje na ari kwa abantu pako yonde byenshobore no nje ni ngone lakini ni mutakande nengo biteke no mwiburi naone ona ndi kibasanga kangu muntu kago ibintu cyagati karene yakiya ona manyeze karbago jagotago no muntu yukomana ande bago zamna abantu baprepete ki ona ndi go jikane kwanyora zero kindi bari ni kirao ache kutugumu ruyu mino nanyo meto yone tikulimo nanyo meto mukungu mutanga nyorengo ya meto kama vya abajo korera tuna bago akamite ubata abana batatu ona acha kareto mwa reto wango yiga kozo mako yo ona ko ranga no muswati ndenda bwa nere tabwati akiri jenero ko mwati baiko umugago yumu murumino bona nyakoni buri myakire bwate yayiboire 1974 nigo twabe kumukia bukumurya oyo mu bwabali barenge kirori chinga kichiokonle ku mugondo uyu iga ngati abo mu murumu abo John Kibasu Saisi oyo oneti mugondo uyu iga ase ensemeye buri mu no mwarenge nibono bose mabuke buri mu butagurite yezo dirende bona nje ndana tena na reje ndimo murumu awe ndi wiya na mone ndi wajete town maade borongo tukamoira cyanganga wajene kira tukamwa pa ne gari ko ndiye ni fanya nakuru tukamwa kibeze gari meta tukaira na ndugu ya mutwati mwabu ndugu ya ye mutwati ndugu ya Alice mukaenda ne ndugu ya Alice muka mu murumino kibese cyuburimo tukamwa ingoli mutharatini tukaira na igonde bono kinyumbe kiro jina kibuna kitago ira somukie mwatemire kwana mu muroyo mino kende me pya bahereze na kirire nyara kandi nyumbe kigatagure ko ruburi mubona naone tiburi mubwenga kiyo mureze kubata simi tekubata simi cy'abantu bono akerengele kyo nkereke kubata kana muno musubati yagera na rusitibesa mu gukaka uruburi mubo musubati uri na bwati mujanda tigale ndabona ndimo ndemagera mu muroyo minda magosa yakogera uburi mubora yari banyari kana wana uko bwari ndabona umuntu ka uruburi mu ngone wamwire ko modeli muri muri n'ibibese cya yakine ndabona na magosa bakorete yakogera ngabara tigete baragamba basinyane amago kuri kwenda amago tagora ndibona ngukia wada mwana musubati wamenyira matuka mange wamenyira matuka mange kogera wamenyira matuka mange noni tutomoroja ntumadanga nagore nje tukondinda kana ngatagore tia kora ni tukondinda kana ngatagore tibese kora nje naro jenge nje mu murumu awe nduwe na ndombere na bito bya korugi womune kono jo hoteli abana ororo joje cyere ngini pato ono ende amawata ngora kana nga muro na wata mawata nando ko banga kali ko initiate kinjira gite ay kuchiwe singa nyinga zingwano boranga gali kora amanya naone na magoso kinendo bana abantu basolite onyendiri omontare ngaro urenge kurukwa umuganka muniriria nangana bo yari kunyarikana nga ebebo kulinde tukoranga mbuya toisaba maboko asukumanya kuru asumugambi wenseme yiga sirita joji ariga asa kwana yakubwatia ono ko iro monto mwa ekoti uri mu bwerete ekoti no monto mwa ari bwae abona amahosa gucha tukeri kere straight yesauri uri mu bwerete ekoti no mwa nasaba gutagura tariyo nikigose omoni oyo atatakireti gukwonera engane yasubwagare egekogera nero omoni bwendemereye iga miamekenene burabu Nyamira County
amang'ana yago twate tuigukurwa sensemo yao ekero tukoya kembe tuiguna ekerengeri kia onkirikie kubwatekana muno gutagurwa chinyomba kumong'ino yo mugaka twatigaire turi musunteime kuronyamira uraumekenene mwongori kona Nyamira County na iturubosa gaki mugondo engorete gaki paka mabata no mbwate kere gento mbwate ya Radio Vuna 102.0 FM ninche Thomas Ombona nomugano omugano Maestro